Ay, vamos. Ya esperamos mucho tiempo a ese zorrito pequeño. Ya lo esperamos demasiado tiempo para seguir aquí, ¿no? Pero sigo preocupada. Es la mascota que he tenido. Vamos a ver si puedo interactuar con su collar. Me dice que está en un lugar desconocido. Habrá que ir a buscarlo. ¿Pero cómo? Si estamos aquí, siempre estaremos aquí, mijita, porque estamos esperando a ese zorro como 5 horas. Ya sé, pero ¿qué tal? Nos perdimos porque ya no sabemos dónde está el barco y tampoco sabemos dónde está el zorro que tiene el GPS. Y yo tampoco sé. Ya dejen de pelearse ustedes dos, ¿ok? Sí, ya dejen de pelearse. Pero el pinche zorro tiene el GPS. Ya sabemos todos que tiene el GPS, pero por favor ya cálmate. ¡No me puedo calmar! Necesito ese zorro, necesito la pelota, necesito todo. Necesitamos las otras pelotas, por favor. ¿Por qué le dice todo pelota? Ya cálmate. Ok, ya cálmense todos y decídense de una vez. Vamos a buscar el zorro, vamos a buscar el barco. El zorro se fue al barco, acuérdate. Ay, y no sé cómo lo piensan. Y no tenemos comida porque se acabó todo. Bueno, ya cálmate, ya cálmense todo. Ya dijimos mucho, cálmense. Seguimos diciendo eso, ya basta. Bueno, ya paren de pelear, ¿ok? Paren. Habrá que encontrar el barco entonces.
Vaya. 5 minutos vagando por el extraño bosque donde apareció mi amigo. Con las citritas. Ya, ok. Tienen que pensarlo. Vamos por el barco, que es lo único que tenemos para movernos. Ya, ok, vamos. Vamos, ya pues. ¡Vamos! Tratando de buscar el barco porque no lo encontrábamos. ¿Encontraron algo? ¿No? Como siempre no encuentran nada. Pero tío, ¿cómo vamos a encontrar? Estamos en medio en medio de la nada. Ya tranquilícense, miren, aquí está el barco. ¿Dónde? Listo, barco. María, ¿qué? Perdón. Ya, perdón, María, no quería hablarte a ti, perdón. Te perdono, pero nunca te perdonaré. María, cállate ya, ¿ok? Cállate. ¡Ah! Mira lo que le pasó al barco, hay que repararlo. ¿Quién tiene agua? Vamos a buscar el agua rápido. Al encontrar un agua. Encontré agua, tienen. Creo que se recuperó. A ver, ahora hay que amar esto porque se me rompió literal. A ver. Vamos a poner esto por acá y ahí está. Perfecto. Pero ahora hay que buscar al mini zorro. Y sí. Mi zorrita. ¿Cuánto? ¡Ay, quítenme eso! ¡Quítenme! ¡Es zorrito! ¡Ay, mi mascotita está monota! ¡Es mi mascota! ¡Ay, qué cita! Te voy a dar un tantito. ¡Ay, ya fue! ¿Cómo te perdiste, güey? En serio, siempre fuimos amigos. Vamos, entremos aquí. Bueno, dejaremos todos aquí y ya vamos a dormir, creer, porque seguiremos mañana. Ya, sigo mucho tiempo aquí. Adiós. Vamos a ir a dormir. Voy a probar si me convierto en murciélago porque ya fue raro. Mejor no sigue con el caso este. Ok, pues. Vayan todos a dormir, no quiero que nadie venga. Ya se dejaremos grabando en la tablet.
Aquí estaremos grabando. Ahí mismo. Bueno, ustedes sigan a dormir. Ahí a dormir.